što ubava sam vaka, zar ne i vistina? Ubavo mi kaža majka mi včera. Ano, Kirko, potredi se malku, poubava, koga odeš na voda. Oti tamo se sopirat, momičkite i ženite, od selo v selo, ki te prikažuvat. Ki znaš kakvi se ženite naši? Ona bila vakva, ona bila takva. Ti si veke golema, 15 ki napolni i v 16 si vlezena, pa može i nekoja stronica te poglene. Zato tebe neti do likva dodeš na sredana. I vistina taka je. Etas nošti, ko odef na voda, me presretna eden eftin trupaleno. Ama mi se zapuri, ić krap sokoto, a toač krapanje ne je zabadijala. Nekoj molec pojade ovdeka. Pak što, poubava od mene neke najde, da prošteva? Eti i cveta nek ni mi reče, ti si ubava, tatko ti je bogat, nije so tebe, ne možemo ja se tokmima.